agetie kengachimbe pira tokaminyoka Mheshimiwa Osoro onye konyotora iborwa naona arenga eri konyotora arengereriwa egata someta engaki Mheshimiwa Omingo Magara tore komege tingumbwa high school nimanyetega igondarera nkamanyaga igonyokangi nimanyeto stock nimanyeta abantu gochimoina igomoroja tindika egento mwaka ina mapera twakarire ranchi ya busaga Mheshimiwa Osoro igantebetie nga Mheshimiwa Deputy Governor omupira najetese ino nyantrago egekombe kyenyeri bali chache egekorawa na Mheshimiwa Saidi Chanda agantebijije garero naimoka nachicha mbuyago sembobe muroyo mubwato ko Osoro tinda yuwa ngaba kusiba atwarire chief whip na bete bunge tole na Magara lakini chief whip ya Kenya oyo tobwate noro lyoyo oiboire nango kombo aiboire nango abagirango baminto kenare ko basaba motugekera omo muroyo como tugekera tore iwa eryo Osoro nago sabera maya ogendere gukwana buno gukwana koru Nairobi omonto koro ku Osoro omanyete ase serikali ya Ruto nero gukwana mono koru gusi abantu bonse baiwa amaene gosobolimo oyo nere togo tomase president paka inje nere ngo tomanimbe deputy governor mware gosabera Osoro maya mambi bokye utangama bako Osoro mambi bokye ora ningenda ko nyinyari bari robora igango genda nyari bari ndemetenga abantu babugirango batebira Osoro taragusi egendo kyomo eryo otena deba ngamambi bokoreki wani dungo kongo ya mangana no como muroyo unangana iga mambi bora chabe president ya Kenya igatora bembo kiseita oikatora abana baitekero bagokina omundo karo kile naonege chuchu agetuoni ngari korreka na mapema ona kataria katuoni mubata gagokina Osoro netako ira kiara na otorere ituko runyari bari kana chago batebinga muna nakinereta naine naonda tunya neto omwana oyo kamatebinga agenda bosio ebisa kubite bikorera abana bawo bakine bagiko begento tobwate mono keria ore nakyo muntu netankoraki boseseni bwe mbuya muna zobo nteyerera oya aya nakimogote ayo Mheshimiwa Monda Osoro niki baba Osoro niki kai mutiko botege ntimo botege lyo mugambi omugako ne gakyo kiriko bakwali Osoro niki aya bono tiganda umayete mugateba oyo moyo babakwani omugaka mona no musani one mokomu na motebetie riri to umanitasi ni mashini yale ko rusuga kagundu watariere wasema na wami to wake aba Mheshimiwa Deputy Governor na iko ba goteba nga ngocha bari ko rusia mashini ibo tuko sana na cia botuko batebe gakimba tema
aiga no Ruto uri president atigete korota wasema na wapi toage machine ine ya Magirango onye machine geko gendande baguri ngao onye batayete omweshimiwa DG na akagete na erenje kagete kusana yani murusie machine y'Umugirango kuruone murusie machine boruwe ya Abagirango wa Minto ewa Abagirango wa Minto mbonyi wete Kakio moise kono mokoko tia sogete gari osiri Mugirango gosenya ribari Omojo kono arwara ngayara tanke go ikanke umbu goseniga Ono njekero ngo igwa mangana ngamunda omoise koyo ro munyagitari akoirwe machine ke omoise ke na eta Bagirango kare ngari chiombe cha Bagirango bangeiro bokima nga omwana otokira naende jije kuye machine korwa sena akinerete ono inu mokono ewa machine ere Bogirango berararia onye nyari bari machine ego choti gego rwengao tobwate budget eyendeke umbu toriko joga korwa toko nganya ekionke lya sobogambi wense andeons onyi wete machine ine bararia